Shalom. Hurian itu hatta adorong sotapuka parminggota di manugoton parjolo mahita martangyang nahohom martangyang mahita. Amin. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia na tumapalangit dohot tanon. Amin. Pinujima debata ama ni Tuhan Yesus Kristus, naungu pas-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partot dion sian banwa gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih do hita di bagasan di bana, andorang soojak dopetanon. Asa badia hita jala sohasurahan di adopan nai di bagasan holong ni roha. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale debata sitolusada, debata ama anak dohot ton di perbadia. Namandok mauliate mahami tuho, ala ditoppa di palua jala di parbadiai ho hami hinorhon nyasi dohot holong nerham nagodangi. Saira moti mahami di bagasan parmaraan, dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahe hami uju tinggang jala togu-togu hami di hasusudan ni bohal nami. Tuhara jaun muna di banwa gijangi, asa disi pujon nami ho marhite-hite roha dohot hata naik baru. Amin.
pati di hita di minggu tasadarion imana tersurat di Psalmen 135 ayat 3. Puji hamuma Jehovah, ai pardingkan bahasa do Jehovah, endehon hamuma guarna, ai hasudungan do ibana, atong rak mangidogogo mahita tu debata. Tato potima dosat nagudangi, tapauduk bemarohatta martang yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suatu dosan jala amanami, huzo hami doguar munda badiai, alana tergugut hami marningot dosa nami. Saya marasin roha mahomida hamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata naga bejolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banogi jang doho mangondihon hami, asi roham di hami, sai patotong madi hami roha hamulateo tuho, o todi porbadia, pangapul ni namarsak roha, pamalum masa luhut na bernit binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa sin roha, sayunang tulak hami, sai tangihon mahami, ho ale debata ama anak dohot tondi probadia. Amin. Tabegema baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Aidang ngadong ibar nii, ay saluhu do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanaga bepitor,
binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorohon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian marhite
Hatani debata turpuk epistel di Minggu Trinitatis Sadarion tersurat di Rom 5 ayat 1-5. Tajahama margati soring. Asadung dipittori hita dalam haporseaon mardame mahita dohot debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Laos marhite ibana dosaut masuk hita tu asin roha hajongjongatan waeng dalam haporseaut jala parhatua do dirita marningot hasangapon ni debata na itahirini. Alai lumobisiani dope ai itahalas sodo nang akka haporsuhon. Ala taboto hinorhon haporsuhonido habengetot di rohata. Jala dihorhon habengeto ni rohaido hatawon jala hatawonido makorhon pakirimon. Alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni. Ala nunga diusehot tu bagasar rohata holong ni rohani debata marhite-hite ton di perbadia. Naung nilehon nai tu hita ido sahakna. Martua do akkana tumangion hata ni debata jalan naup yopsa. Amin.
tidak ko maha porsiautai songon na hinay tidak ko nidongat ta sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargu na suatu dosan na tumapelangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tidubuhon ni si Maria na gabe-gabean santon di perbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mate terpazal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolo di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu samun di debata Jehovah amanai arguna sotursani di simai mana pa mamulak sogot tu tanaon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akkana badia dohok dasani dosa dohok diatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohok dangoluan na suara sudah amin.
Shalom. Tikting di Huriata HKBP Serang, Resort Serang, Minggu 12 Juni 2022. Naso hujahami sian juluon tajahama di rohat tabi. Naparjolo goarni Minggu Trinitatis manang hasi tulusadaon ni debata. Topik debatata nasangap jala natibul. Na papituhon partangyangan sektor. Di hari Kamis tanggal 16 Juni 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Sektor sia Cilaku dibagas keluarga Situa R Hutagalung Boru Manulang, alamat Perum Gria Reang Cilaku. Sektor 10 Trondol dibagas ni keluarga Situa M Nababan Boru Sijabat, alamat Perum BSB Trondol. Sektor 10 Sada Sankiu dibagas ni keluarga J Tapubolon Boru Sitorus, alamat Perum BPP Sankiu. Sektor 10 Walu Bumi Ciruas Barat dibagas ni keluarga Nyonya Siringoringo Boru Purba, alamat Perum BCP 2 Bumi Ciruas. Nomor walu titik tolu di hari Sabtu tanggal 25 Juni 2022 di Patupado PHD Seksi Remaja Naposobulung Saresot Serang, HKBP Serang, HKBP Maranata Cilegon, Dohot HKBP Cikande. Ulauni masuk pukul 15.00 manang jam tolu Botari, maringanan di lantai 2 ni Garejaon. Opat sada PHD Seksi Paropuan Saresot Serang. Di hari Kamis tanggal 30 Juni 2022 di Patupado PHD Seksi Paropuan Saresot Serang, HKBP Serang, HKBP Maranata Cilegon, Dohot HKBP Cikande. Tuan rumah Seksi Perempuan HKBP Maranata Cilegon. Ulauni masuk pukul 14.00 WIB manang jam 2 harian di lantai sadani Garejaon. 10 sada tikting naeng marbagas. Tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu perbagason ma anak dohot boru ni Huriata. Panguli Matsujaki Simorakir. Anak niamata sahat Simorakir nahinan. Tubuh ni inata jeti boru lubat tobing nahinan. Sian huta Simorakir tarutung. Ruas ni Huria HKBP Simorakir, Resort Simorakir Distrik 2 Silidung. Dohot Oroana, Ade Rasinta Herli Kristiani Boru Purba. Boru niamata Adinson Purba, tubuni inata Rospita Boru Simajorang. Sian huta Ling Widara RT RW 02010 Kelurahan Cimuncang, Sektor 15 Rau. Ruas Nihuria HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 20 Sada Banten. Pamasung-masuon perbagason di hari Selasa, tanggal 20 Sada Juni 2022, masuk jam 00.00 WIB di HKBP Simorakir, Resort Simorakir, Distrik 2 Silidung. Sai dipatulus tuhatama sakap ninasida dinalaho marbagasi. 10 tolu. Sosialisasi asamabuan Bibel dohot bukuede, dohot buku nyanyian di Parmingguon. Alanunga lam normal pinabotohon ma turuas ni Huria,
asa mamuka bulan Juli 2022 on asa mabuan Bibel buku Wede di parmingguon bahasa Batak songoni dohot Alkitab dohot buku nyanyian di ibadah bahasa Indonesia jala holan nomor niedema lebara di tikting manang di warta di sude parmingguon si ganuk minggu 10 parhepengon nihuria pelean dohot hamulateon pelean bulanan dohot diakoni tuhuria 47 juta sia 4.750 rupiah. Pelean hamulateon transitori masuk haruar 1.100.000 rupiah. Pelean tukator pusat dohot transitori 8.515.250 rupiah. Pelean hamulateon tu pembangunan 600.000 rupiah. Rincian ni parhepengon bui mata jaha be ditikting nasahat tuhita. Pangulan agok dohot parhalado HKBP Serang Resort Serang pasahaton selamat ulang tahun turuas nihuria nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di Bagasan mingguon. Semoga panjang umur Tuhan Yesus ma masu-masu. Songoni matikting pakobasion dohot parhepengon di Bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu Tuhan tamai bain sangap di goarna jala makoron uli dohot lasni roha di huriana. Amin.
Puji Raja si perholong si paling radolmai, mengatakan kita jumur Tuhan Raja unai. Haleluya, puji Tuhan. Puji Raja sia surga, Raja ni uriai, Raja di salut bangsa, Tuhan Yesus sangapi. Maritano saya diho sangapi goanai. Asangapon salilema tarbege di suroi, masaringan suara inadino panai. Haleluya, puji Tuhan di batana sekali. Sangapi debata ama, sangapi anak lain, nang iton di Purbadia, di batana sekali. Haleluya, puji Tuhan salilililai. Puji Raja si perholong si paluha jolmai, lapatahon itabungan Tuhan Raja unai. Haleluya, puji Tuhan, Raja datang silagi. Puji Raja sia surga, Raja ni uriai, Raja di salut bangsa, Tuhan Yesus sangapi. Maritano saya diho sangapi goanai. Martang yang mahita. Hupuji hami maho ale Tuhan, apala di minggu sadarion, saluhut na hami na mangalopit tangan, di bagas corom na badion, mangido hagogoni tot di parbadia, lao tumangihok katami, asa huboto hami, mangulahon hatami di ngolu nami, siganupari, atong pos dorohanami, di tonga-tongam do hami mengajari hami saluhutna, siar roha tu roha, di bagasan, guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas madhita saluhutna. Las sudah perohamu? Nga masih jalan ngakam naki?
Atau masih jalan sama Johita asalas. Doko kamu mak selamat hari Minggu. Allah heado au minggu di son 3 hari hudu lau di belakang dan ngadong manadau. Jadi boy do HP iba menyamar rotu son. Ai dan ngadong menjalang iba kan ido di jalan iba ereng iba songoni. Jadi neta buah masih jalangan. Horas las roha. Amin. Hurian itu hatta lecir rohaku sadarion. Tarjarang 2 minggu siang memang aleh wida masih gudang. Irana nek tabad pera bangkuan non mese alani gudang ni par minggu. Puji Tuhan lam Roma hita tu mangihon hatani di bata. Karena ketika kita lemah, ketika kita capek, ketika kita galau, ketika kita merasa kosong, kita datang kepada Tuhan mendengar firman. Seperti handphone, kita cas dulu supaya baterainya penuh, lalu kita bisa menjalani hari-hari kita hari demi hari hingga minggu berganti. Amin. Orian itu hatta tabuka ma hatani debata di hita sadarion imana tersurat di Psalmen 8 ayat sada sahatro di ayat 10. Atek tu ngadong nama buan Bibel elektronik doho Bibelna songonau dison tabuka ma tajahama margati soring sian Psalmen 8 ayat sada sahatro di ayat 10 mulai masian ayat sada. Puji-pujian tu Jehovah ede sian si David. Gari siap pamangan ya kadak danak dohotak ka poso-poso dijadi hokodo parangammu ala niaka na mangaloho asa pau japo musuh dohot sitahi sudul-sudul. Tunga hamania jolmai ubai pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai ubai pola dia bati ho. Di pabakit todo ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tangamu sude do tahe di patudukko tu ibana. Akka biru-biru dohot lobu sudena ro di binatang akka na diharangan. Pidong akana dituru ni langit dohot akadeke di laut rodi sude na mangicir di laut ale Jehovah sigonggo pami macai sangapdo boarmu dilihat kortibion ima sahakna. Hurian itu hatta nuaing nunga masuk kita tu minggu Trinitatis minggu hasito lusadaon ni debata macai rikok do aka guar ni mingguon di tonga-tonga ni liturgi gerejawi di gereja-gereja Lutheran termasuk mai gereja HKBP. Adong 22 minggu dung Trinitas 22 hari mahita mames tahun mar minggu di bagasan minggu dung Trinitas minggu sadarion minggu Trinitatis 20 tolu jala berakhir manon minggu Trinitasi di tanggal 10 tolu November 2022 dungi termasuk nama tu minggu ujung tahun parhuriaon di minggu parningota dia akan moding buasa pula songoni leleng na horoa di baik kalender gereja ala memang tung takas do taboto habal gaon hamoraon hasangapon kemuliaan ada pada Bapa, Anak dan Roh Kudus. Sadar atau tidak sadar kita sebenarnya setiap minggu dohita nang di hari Natal, nang di Advent, nang di tahun baru pe sudah hita patuduhon hasito lusadaon ni debata. Ima marhite haleluya. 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 Tarok musing amet tulu hali. Amen. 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 Maka tidak ku kapur siapa tadok do au porsea di debata ama, au porsea di Yesus Kristus, au porsea di todi porbadia. Jadi unang adong benaragu taringok tu si. Molo adong manukun taringok tu debata si tolusada
molodang diboto patorakon unak pola di patorang. Doko kamu ma suku kamu masih tua nami inhamu ati mang. Suku kamu ma parhalau nami inhamu unak sala. Aya dong lu nama cuba-cuba ido dangi adong lu nama tes. Ale sadar atau tidak sadar bahwa setiap minggu semua umat Kristen narong di HGBB diajari do taringot tu hasito lusadaon di debata. Hado saya ibu manukut tu amang padita nama tuanina ay puasa 3 hali do honok haleluya. Puasa dang 5 hali. Puasa dang 100 sali asa haruleleng ninna. Di padarido taringot tu hasito lusadaon di debata. Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Sama pentingnya karena Dia adalah Bapa yang menciptakan langit dan bumi, dan Dia Allah Yesus yang telah menebus dosa manusia, dan Dia adalah Roh Kudus yang menyertai. Ngatapis tahun minggu Roh Kudus na di hari minggu dan adong terbaik kita manangaha akaulaun na denggan molodang na alani to di Purbadia nadong dihita. Amin. Alani ito di Purbadia do mabubahir taon asa taboto mangulaho nak kanadengga di Portibion. Ido bana molo sodong to di Purbadia molo dung lawi bana tading ma akan nasohur akan nahurang denggan. Alani to di Purbadia ido mangajari hita madongan hita parorot hita laho madalani ari-ari ni nguluta. Noek ta mulai maminggu trinitati sonak kadamang doho dainang karuas niuria na inaulongan sian pesal menualu ayat sada sahat rodi ayat 10 didok dison puji-pujian tu Jehovah ala nasangap jalana tibul do ibana ima topik sadarion. Sia dia do tabotoi didok par pesal menon sian akka na tinopana. Didok sahalak teologma songonon guarna si Johannes Calvin molo ditadaho de bata pasti do ditadaho di rim, molo ditadaho di rim pasti do ditadaho de bata. Lapatanna molo bagas nitada ise diri niba dungi nitada made bata nidok matu bagas rohaon. Ternyata kita ini tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Molo tinada de bata, nitada madiri ni baon. Dan ternyata jawabannya kita tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Hola norbu do, ninadangi bahkan didok di Yesaya 40 ayat 15 ujaha madihita idama docon satetek aek di panguhata doa kabangso jala docon orbuk nanipis di tibanga donasida di rajumi idama docon orbuk akapuloi di onggal. Molo bahasa Indonesia na macaita bodi dok. Sesungguhnya bangsa-bangsa adalah seperti setitik air di dalam timba dan dianggap seperti sebutir debu pada neraca timbangan. Sesungguhnya pulau-pulau tidak lebih dari abu halus beratnya. Ima, kita ini tidak siapa-siapa dan bukan siapa-siapa di hadapan Tuhan. Oleh karena itu tidak ada sebenarnya kesempatan buat kita untuk menyombongkan diri di hadapan Tuhan. Siapapun kita, mau tua mau muda, punya pengalaman banyak atau masih sedikit pengalaman, iko sudedo hita madok dang adong manang nei se hita dia dopan di bata. Molo guru nami Dr. Saina Baban almarhum mengajari kami na jolo di dok sono tanda dirim. Molo dang tanda ho dirim dang boy ho mangula do dengkan di huriaon ninna. Mau lihat mamang nakidede munai di kurmuna nama cairinggani itu sangat menggugah asa diramoti akapar haladona nang ruas nape ninna. Tada dirim nina tuhami molo dang ditadda ho dirim dang botom musongo dia kekna lau mangula ho di huriana bolonon. Jadi molo sudehi ta manadda dirita manadda de bata jala tadok Tuhan ternyata saya ini bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Alani
dohonot tama urupia Tuhan. Jadi sianima roha serepon ni roha. Besal menon pabotoho tuhita songo dia do debata. Songo dia do habal gona. Na parjolo didok naking bison di pesalmen welwon. Boy do sasitong na di top pajolma aka nariko di jolmai. Boy. Bahkan nuai nga boy di top pajolma danau buatan. Ido kan kainan? Ibahay danau buatan. Ibahay macay bagak, macay uli. Boy. Alay. Dang boy di top pajolma danau toba na macay uli. Tau toba na uli. Dakanong jolma na boy manopa huta si picture na uli. Ngayamu tu si picture tahe? Ngayamu lau tu huta gijang? Ngayamu lau tu negeri awan? Ngayamu lau tu pangururan? Adong dope gijang-gijangi? Hira raja ampak ibane si? Ngayamu lau tu si? Nasohya manabung mamulay noaing. Laos tayo dehom ma otano batak. Kan? Alay, dang boy tertop pajol mai. Hola debatado boy manopay. Harus si Jokowi lau tu si picture tu geosite. Haru marfoto ibana te si. Inarohana, baga nai narohana kan? Aso boy do ibana istana si. Ima hebat ni tu hatai. Dang di sido pe, nasolau do pe hita tu pulau nasing. Aka tu Maldives di luar negeri do akan nasing. Sudah di top debata luar biasa. Molo terbak kita naik kapal habang, kan? Hado hamu teh merpesawat. Ayadong dong aku lau hami tu bangka pungwanina. Saya mertanyangi bani lebuku. Poso pe 32 tahun. Ay basa ulan nasipu. Inang niku. Ay odo pe audo ba merpesawa inangin na gawe sipa. Jadi mulak kamu naik ke haramu mar mobil ina. Oh tuai ni maniku. Saya rana jentungon ini bana. Hape ibe selas roha mabereng hate inang aka awania teh putih seperti kapas. Longang iba. Aku Tuhan. Kira-kira seperti itulah Daud pada Mazmur ini. Lau mai mana tu gijang. Iberengi mana malangit. Luar biasa. Boga nai hape akan tinopan ni debata. Saya ini bukan siapa-siapa. Nini bana. Jadi adong lu ada buku tahun 2000 sia. Judulnya A Fine-Tuned Universe nina. Lapatanna alam semesta yang distel dengan begitu baik oleh penciptanya. Didok ibana masongonon. Begitu herannya dia kepada Tuhan atas ciptanya. Didok ibana. Ini diciptakan luar biasa. Diciptakan dengan keahlian yang sangat tinggi nebana. Coba maju molo swadokinan gravitasi bumi bahabang masude jol maun dang boy hidup normal. Benda dong do gravitasi bumi hai yang muda-muda benda boy madabu madek-dek. Mulai hata tonton film gravitasi bumi sudah tidak ada terbang masude melayang-melayang mak dang adong hahotanna. Tapi Tuhan menciptakan ini luar biasa. Adong gravitasi bumi. Molo marpesawat tita kan? Molo gatti atmosfer kan beda do tekanan. Jale boy do ni hilalay do hot si parehon di bana merdengungi. Idok muse rodi sude akka galaksi-galaksi dalam gugusannya yang banyak dengan bintang-bintang di orbitnya yang tidak pernah bertabrakan. Itu sudah Tuhan atur sedemikian rupa dengan ketelitian yang luar biasa yang tidak mungkin bisa diciptakan oleh manusia dengan sehebat apapun, dengan sesuper apapun pengetahuannya. Itu hanya terdapat pada Tuhan ini bana. Nanti yang muda-muda silakan buka di Google ya. Apa tadi aku bilang? Apa tadi aku bilang tadi? A Fine-Tuned Universe. Nanti bisa dibuka, baca ya. Bagaimana seorang ilmuwan luar angkasa menceritakan bagaimana Tuhan menciptakan langit dan bumi. Nah paduahon boy do di bajol ma ujan buatan. Boy iparou dan mamornohia ka orbuk boy. Rikok da itu aka suasana boy. Boy do di baen.
Alai dangadong nanggusade pe jolma di tanon boy mabayen udan songon nabi nain itu hatai hujan alami anggo tu hatai boy dibayen bahkan 40 hari 40 borngi pe boy di paroi bana udan imai tiki na sumar ingotamu de penang 40 hari 40 borngin dangadong jolma na boy manoppa pas songon nabi nain itu hatai napatuluhon boy do jolma macuba makloning mabay sarupa ya kan di cloning supaya serupa asa abadi boy dibayen alai dangadong jolma na boy manoppa jolma sempurna songo nau songo kamu songo kita sudah lengkap dangadong na boy holat tu hatai do ima debata alania kamanginang buasa sanksi do pehita di si tu hatai manoppa sudah nadong di portibion alani tugas ta hola cara do nakki didok mamuji-muji bana jala pasangap guarna ay hola ni bana do na sangap ibana do na beteng ibana do na bongar ibana do na marmulia ibana do si pujion rodi saleleng ni leleng na alani ito aredde majohita taba medetai edde na parjolo nakingani puji made daw ngate sangat di Jehovah bajo itu tedeho jo edde nomor sadai sada dua tolu sangat di Jehovah nasuti puli agani holongna datara sabi dilehon anarna nasa sadari manubusita jolma manusahi puji madibata ale manisia nasroha suka madibata dapot lo Jehovah nasuti puli marite adana Tuhan Yesus jai hadong ma hearuas ni hurianami ngame tua beinangon tiki beteng nai halaki ma parjolo napuna bioskop hado hamu tu bioskop manotonaha ngenges ngeri-ngeri sedap hirai mai jadi na jolo dangadong do petipi warna aleng goibana ngadong bioskop na ale tiki dangadong do pe film ngenges ngeri-ngeri sedap na jolo ngadong minimarket na dangadong do pe Indomaret hati hai anak konna sekolah di luar negeri dungi marsahi mainatai baru huta barat nyala ni panggabean adok kamu ison baru huta barat todongmu na ate todongmu petaho ya lalan hutan asing dia nak pala hupa buah hutanon inna matuau inang diakones Roma Johoninna ido piau masuk perjulu sehali posodo piau marumur 25 tahun ido piau sehali masuk 7 bunina morajong belga rotong 2 kamar non sahira kamar ni si Sahrini ninay ba nama ikoninang nama manang yakonau inna buasa niku ipaboy mana masude kesedihan kepiluan hidupnya hupikir donong bahagia hiya ni bana ala ni gudang ni hartana anak kon na luar negeri marsikola habeiba ido peiba hiaro tu kota Medan hati hai hape anak kon na nga ulak balik sa luar negeri ipaboy mana masudi akan na dibagasar rohanay inay ba nama salpo do hape sudi hasanga po ninang dangadong labuanokku manangaha alay nang gusada dangadong nabuy membahagia kanau inne mana iba na matitin na ile matitin nay diaw warna ungu batuna alay la sobo te bedi dia peuti tangi martangi yang mahami dak saya dia leleng hira-hira 2 minggu nai marujungo lumayan atay
Sa itu matangis mau siya na daw. Alay gabi di horhonido gudang persiajaran di nguluku. Madok songonon. Da tumagod do iba makamulatehon na dong di iba. Pinasanga Tuhani alay lasroha. Amen. Alani akka manginang unang marsak kamu. Ate, puji hamu Tuhani. Taida mada. Molo di berek kamu au merbaju botar merkap ay tori se mau huroa. Soalan di bagat ni rupaku. Kan? Kupasaha jemi tau Tuhamu ni se gudek kamu 800 salak kamu manang na 1000. Sudi hamu mabereng au. Ay tori ray bintang pilih perwau. Itu raw na jago? Au. Kan itu? Molo berek kamu au. Dak yahu inum susu. Puri do. Ibu tamu do purik. Purik. Dan kita ada si email be purik. Nggak dia email. Air tajin. Sekarang orang masak pakai rice cooker toh. Masuk boras nasona tenang. Ay na, molo nga nason na masak may. Molo nason malala. Molo nason tata. Jadi molo mangalopa nason. Ale asa gudang purik bae do nason. Itu kan binay matuhudo ni nobus ma sobani. Jadi dunggur-gur dibuat sama purik na natong. Dibayi mau tik garam. Isor leto dotok tabu. Sudah. Mana pinagudang ni purik don. Ita damu do purik. Mulai ita damu unang gijang arohamu. Amin. Nah ngadok tabuan. Au pinang ngadok kubotu kota besaron. Hola bibel hudo huboan. Do akadongan na. Kan? Termasuk SK. Ale masih tedak kita lani Tuhani. Amin. Ido, dangi se. Iber kamu amang situan terisero alakon. Adong do itoku situa. Sisilon na pe marbirong do ganu pare. Ay marbengkel lo ibana kan? Martabal. Jadi niku itoku do na hudo konon niku. Ito niku. Ay mululaw merminggu wa terbu jua somi nang tasikon niku. Ay na jolo inainok ku mulo sai be marbabo. Kan? Hedong marbabo. Tasikon do kan? Ternibuat doa somatong malam minggu budari ningok kan? Ternigosok do sama. Ay so tinada nanggo hembodi. Ale boy basongonon. Alani sei, alani Tuhani. Alani dang adong dang masuk rohaku, dang dapu akal humola dong jual mak. So dia dope ngena ngak rukung na. Inan. Ibereng ibe senal lewat lawi mana tusan. Inaroa. Hulo jo ngatong hora sinang niku. Mebi ribana. Molo merbaju botar ribe songonon ilo jong do. Ale molo hari-hari dang do bah. Berarti ku pakyok kura ro songono terus. Asa ilo jong iba. Jadi dang adong sia gijak kono to di tanon. Amin. Molo boy pe iba manang merhua tapasaha may tutuhani. Amin. Molo boy mangan. Holani pa jo. Survive yung ulon. Tengok jo zaman Covid ti. Ago punge. Dang adong binaw porsuk bisyak kita dangi isi hamuna songonau. Laubor ngidang binaw to halopaon. I zaman ni Covid ti. Ino kan? Molo pa po to hamu ngaya hami aning mangalang bakso. Dangi mo to amangi. Kita pengen makan bakso main na. Ago tuan naraku. Ubu ama hepekku 25.000 naik na mak. Beli lamang 25.000. Banyak airnya niku. Ay huy kok na jolo makku mulai rodam indomie guda ngaik na ibahin. Ya kamu mga rodam. Berarti sarupa do ita. Unang gijang ramu. Itu kan? Gudangi ba naik na ubagi-bagi mado ba. Sama mama mana ina. Udah tadi udah duluan mama makan satu niku. Apa nang adong. Jadi pas deh bohong do asal mama ngadak danaki. Anggono ay ngayon na to makan pizza betah ngani ketong. Adok kamu na songonau unang gijang rohamu. Amin. Ingot tamu hatan itu hatai. Dang adong manangis hita. Nang adong na pahebat beton. Molo di luas tuani hita mamora tadok mau liate. Amin. Tau rupiah kana pogos. Huboto do gudang kaparadongan di tonga-tonga ni huriaon jempol. Saya salut luar biasa. Ileo tikina, ileo guguna, ileo rohana, ileo kepengna. Dope. Coba. On ilet do tikinan yan. Ale ala sorok kepengna puji Tuhan. Adong do ilet kepengna, ale nang adong tikina, adong do huboto songni. Amin, puji Tuhan. On ilea rohana, ilea tikina,
ile agugona, ile nahana, hepengna. Be, dak salu be mangide, dang ningo be. Halani, kadang-kadang sudut pandang manusia ini berbeda dan sangat jauh berbeda dengan sudut pandang Allah. Kita berharga di mata Tuhan. Amin. Itu ayat 4 sampai dengan ayat 7. Itu risi maharohita Tuhan. Alai hampir sarupa dojol mai di baik kodoh de batahaninna. Itu risi haroibe Tuhan alai di loco Allah mangarajai portibion doh tanon. Itu risi mahoro Tuhan dimahkotai kepalaku dengan kemuliaan dan hormat. Itu risi harohitaun. Tapi kita sangat berharga di mata Tuhan. Amin. Manang na iseho, manang na sedang patah hati, manang na sedang baru PHK, manang sedang mencari kerja, sedang menanti pasangan hidup, bahkan sedang mengalami duka lara, atau kita sedang mengalami kesakitan yang tidak terceritakan, tapi Tuhan menolong kita, mempermuliakan kita, dan memberkati kita. Amin. Argaya kita. Jadi adong do namalo ninay ba na songonon. Ngay aray bigi hamunon. Itad hamunon. Ahamon. Uang go to hepengi. Arga sa dia mon. Olo do hamunon? Olo. Hule mari hamuon? Manak kamu mamangaled diawan no? Molo ninna na maloi. Molo ninna lakku do peon? Molo ninna lakku do pe. Molo madawon. Tutano maraik merbutak-butak. Dungi lewat may ba mamolus ni bereng. Buetor do? Bahasa bueton. Ay nga kotor. Ay lakku do pe. Letaknya di mana? Di nilainya, di value, di harganya. Songoni doin nahita. Nak pe roa, nak pe cacat, hurang, nak pe berkebutuhan khusus, nak pe pogos, nak pe hurang secara hajol maon. Alai dibuat Tuhani dohita, dipakai jalargah hita saluhukna. Amin. Ini cuma uang 100.000. Tisi manok kuliano nate. Sudut pandang Allah terhadap manusia itu berbeda dengan sudut pandang manusia lain melihat aku dengan sok tahu. Ayah gudang dona sok tahu, hai torolak ni dia. Udah ada dopung ni sasi borong-borong. Ayah kakak lagi dona jolo nama nupang-nupang na di sino ni, taida main na. Ape taboto do, peles-peles, olo gabe mas. Amin. Halani jangan lihat orang di bawah tak taboto itikina marhusor do portibio songonaha songon sorhani pada hati songon sorhani pada hati tetaplah rendah hati. Kemuliaan hanya ada pada Tuhan. Saya sangat bahagia sekali membaca. Saya baca terakhir idok konak ke songonon gede hasangapos saliling-lilingna terbege di surgoi marsaringar do suara ni natinopai haleluya puji Tuhan debatana sok kali nina anon disurgoi holan inganan niak kana memuji-muji Tuhan ido disi dohok nama nobai bana didok ma dungi marhasak-hasak mas suara ni galubang dohot suara niak kana tinopa ni debata di tanoon lau memuji debatana sangapi. Jala dipilih ma akan burju akan terpilit akan olo marede tu imana di hasangapon nai sogot gabi akaparede di benua gijangi ai kanido tujuatta alani marede mahita memuji ibana di tanon pasangap ibana marhite suara doh parangeta ai holan ibana do nasangap ditikitu Tuhan Yesus didok suruh-suruan ido tuaka parmahani hasangapo ma di debata na di gijang dame madi tanoon dia kajolma halomuani ido jadi hola dibatado nasangap dangadong nasing hola tuhatta ido puji-pujian alai hita saluhutna arga di jolo ni debata di bamalung sahita di urupi hita di ramoti hita di pasu-pasu hita au cugari dangolo hita pasangap ponibana dangolo hita mabaen nadenggan ninna naking haru kaposo-posoi dari mulut bayi-bayi akan keluar pujian. Orang yang dianggap lemah,
orang yang dianggap tidak masuk dalam hitungan akan Tuhan pakai untuk kemuliaan Tuhan. Allah ni kodoh doh ita sudi. Adong do ede ni bukede ninna. Cibiko abaro bapero di dongan nasa sude nadenggadi edehon nadenggadi edehon boa sama tungsip audisi molo haru pidung haru akan tinopai olo mamuji-muji Tuhani buasa hita hohom dan olo hita mamuji Tuhani alani akada mang doh deinang tapuji ma Tuhani marhite parangeta siganu pare mardame hita molo romoro hatta mengidakan na olo memaafkan molo lomoro hatta mengidakan na murah mardame buasa dang tahala putih mardame molo romoro hatta mengidakan na burju buasa dang tahala putih haburjuon molo lomoro hatta di akka hading ganon do kesatuan buasa dang tahala putih mabain akka kesatuan alani akka manginang tayngok ma tu hatta ido mangrupi hita berharga setiap orang di mata Tuhan. Amin. Tuhan ta mama masuk hita. Diganup pikirata, ulauta, saluhutita. Tidak ada yang disombongkan di hadapan Tuhan. Kita sama di hadapan Tuhan dan tugas kita hanya memuji dan memuliakan Tuhan. Amin. Martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan di minggu nami sadarion. Pos rohanami ajaramu hami saluhutna. Marhite todim todi parabadiai. Lao mangulaho na kanadenggat di ngolo nami. Ale Tuhan, asi roham pargogoy mahami saluhna. Siyan na sa torup ni rohanami, rohami tu adupam. Pangido siya ko ale Tuhan, pargogoy hami, urupi. Jalahoma Tuhan, mangiring-iring ngolo nami. Upagonggopok kami maruas ni huriam saluhna, na mangalopit tangan. Tuho apala ditikyon, tuha paso-paso hami. Sahat tu namulak kami tu bagas nami be. Mabuan barita nauli tangi ako kami akadongan namin na mardangol aka nadibagasan arsak aka nadibagasan parukilon asiro hap Tuhan tu koma madongani nasida saluhna manang di dia penasida maringanan atong sahat di homangulo nami sadarion rodi saliling ni lilingna. Amen. Maredde mahita. Haleluya, pinuji mo nasa
papungu di minggu tasadarion martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Pasahat tami masian na nilehom mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyos di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparahasya kami pelianon pati bulhon harajaw mo. Ito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaumo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songopanesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasaur homa damena tutor ditabe. Amen. Salam. Yo